Zwee Finalisten, ee leschten Duell, 10.000 Euro si gräifbar no. Fir déi grouss Finall vun der zweeter Saison vun Take Off si mir am Süde vu Lëtzebuerg, am Häerz vun der industrieller Geschicht vum Land. Nom Schlass zu Veianen am Ufank vun der Staffel ass de Veva hei zu Diddeleng déi lescht Etapp vun enger reegelrechter Aventure. A bis heihin war et e laangen a virun allem e spannende Wee. No iwwer 30 Challengen. E sëllege Coursse géint d'Zäit. A spannende Momenter kënnt elo d'Finall vun der zweeter Saison vun Take Off, der Science Challenge Show zu Lëtzebuerg. 2, 1 a Schluss! Vun den 150 Jugendlecher, déi sech am Pre-Casting gemellt hunn, bleiwen nëmmen nach de Maxime an den Tim iwwereg. Och wa béid als Team Giel e gutt Stéck vun dëser Aventure zesumme gemeeschtert hunn, hu se fir d'Finall nei Ekippen. Zesummen entdecken se elo dësen eenzegaartege Lieu, wou se déi nächst Deeg verbrénge wäerten. Wow, ännert komplett vum Set, et leien iwwerall Saachen. U sech e Paradis fir all Kënschtler. De Maxime huet als Partner de Maurice, de Lenny an d'Lori gesicht an den Tim kritt Mathëllef vum Emma, Luna a Jeff. Dir hutt all Module selwer gebaut. Mir hunn am Ganze 15 Modulen. Mir fänke mat dengen un. Natierlech de Maurice, well hien wierklech ganz gutt organiséiert ass, Planningen mécht. An ech hunn och gegleeft, dass hien e bësse Kreativitéit kéint matbréngen. Ech hu mech och fir d'Lori entscheet, well mer Team Giel sinn. Mäin Dram wor et wierklech, dass ganz Team Giel an der Finall ass. Zum Schluss hunn ech och nach de Lenny matgeholl, an zwar well ech mat deem déi eng Rakéiten-Challenge do hat an ech hu fonnt, déi Mataarbecht wor wierklech cool. D'Finalisten haten zwee Méint Zäit fir genau wéi d'lescht Saison eng Rube Goldberg Maschinn ze designen, also eng Kettereaktiounsmaschinn. Dës muss eegestänneg funktionéieren, soubal een se a Gang setzt a mindestens 15 Elementer hunn. D'Kandidaten hu lo zwee Deeg Zäit, fir déi Maschinnen, un deenen se lo wärend zwee Méint geschafft hunn, lo op dëser Plaz opzebauen. An da geet et virun allem drëms, dass se hir Elementer sou ajustéieren, dass se sou no wéi méiglech un déi 100 Sekonne Lafzäit erukommen. An da sollen se och nach Elementer aus dëser schéiner Industriehal hei an hir Maschinn abauen. Ausserdeem sollen se Elementer aus der Take-Off Show mat integréieren an perséinlech Elementer, déi bëssen eppes iwwert hir Geschicht erzielen. De Jeff, deen hunn ech geholl, well en, wéi ech fannen, wierklech e gudden Ingenieur ass an gutt baue kann, an dat brauch een eben hei. An dann hunn ech och nach d'Emma geholl, well hatt wierklech kreativ ass, an awer och d'Luna, well hatt och wierklech extrem staark ass a sécher och mega vill Iddien huet. Oder mär kënnen och hannen Paletten histellen op de Balcon, wou mer dann hei festmachen an och hei eng Kéier fest. Heescht dat misst u sech kee Problem sinn. Maschinnen am Veva opbauen, dat ass just den Ofschloss vun enger wochelaanger Viraarbecht. Oh, mir missten hei eppes hunn. Mä déi zwee, mir maachen et zesummen, well mir hate jo, wëss de, am, bei där doheem hu mer jo zwee un ee Stéck gemaach an do drënner dat dru gemaach. Nom Tournage vun der Halleffinall haten d'Kandidaten zwee Méint Zäit fir alles ze preparéieren. De Maxime huet sech puer Mol mat sengen Teamkolleegen bei sech doheem getraff. Also an der Preparatioun hu mer eis während der Vakanz wierklech bal all Dag wor hie bei mir doheem. Op mannst eng 10 Meetings hu mer scho gemaach. Si hu geplangt, verschidden Elementer opgebaut an zum Deel och schonn getest. 21 Meter si vill ze kuerz. Mussen e bësse mat der Distanz kucken, well e puer Saache méi Plaz brauche wéi mer am Fong geduecht haten. Nee, nee, dat ass ok. Dat dote gëtt alles vill méi no do. Jo. Also mir komme vun uewen. De Maurice ass fir den éischten Deel zoustänneg an dat sinn als éischt mol d'Rakéit, déi op engem Nylonseel. Erofrutscht. Déi Rakéit ass un engem Ventilator fest, a wann dee Ventilator dréint, geet de Seel lass, deen d'Rakéit uhält. Wann se hei ukënnt, léisst se de grénge Ball lass, an de grénge Ball, dee rullt erof bis bei de Pinguinen. D'Pinguine sinn um Dësch mat engem Sträife Scotch an enger L-Form festgemaach, fir dass wann se ëmtippen, net vun der Plaz réckelen an ech se einfach erëm opstelle kann. Jo, also de Maurice sot, hie mécht Origami-Déieren. Jo, ech hu mer virgestallt, dat géif elo e klenge Zoo ginn, an dann op eemol woren et nëmme Pinguinen. Ech hunn op der Websäit vum WWF, dem World Wildlife Fund, eng Lëscht vun Origamisanleitunge fonnt fir Déieren ze maachen aus Pabeier. An ech hunn einfach d'Pinguine geholl, well si am beschten ëmtippen. Zum Schluss, wou esou ee bësse méi grousse Pinguin ass. Dee Pinguin zitt dann un engem Seel an dat mécht, dass een Apel vum Bam bësse rofkënnt. Ech si frou, dass se dem Maurice säin Äppelbam erëm konnten hei abauen. Deen ass jo immens schéin an opwänneg gebaut ginn. Just den Äppel fält dës Kéier net dem Maurice op dem Kapp, mee op den Hummer. An den Hummer gëtt dem Ethanol-Auto ee Coup. Dee gëtt also net méi vum Ethanol ugedriwwen, wéi dat an de Studioe war, mee hei vum Hummer. Bei mengem drëtten Element, dem Beemchen, do schéngt iergendwéi e Problem ze sinn. Deen huet ganz verréckt Zäiten. Mir hunn nämlech misse leider de Mechanismus änneren säit der Science Show. An déi Zäiten, déi schwanke vun 3 bis 45 Sekonnen. Do muss nach e bësse getüftelt ginn. Dat kéint zu engem Problem ginn, well een Element dierf maximal 15 Sekonnen daueren. Mee ëmmerhin hu se zu Recht Elementer aus der Show schonn integréiert. Et ass natierlech mega cool, dass mer um Ufank gesot hunn, dass Team Giel an d'Finall kënnt an mir hunn et gepackt, mir sinn allen zwee an der Finall. Den Tim bleift ëmmer am Team Giel an mir kommunikéieren, mir gesi wat bei hinne leeft, si gesi wat bei eis leeft. Mir hunn eis géigesäiteg als ganz Maschinn erkläert. Ech mengen, et ass éischter Kameraderie wéi soss eppes. Eis Ramp geet jo, pass op, ëmmer riit erof, Gravitatioun, Poids, déi geet ëmmer riit erof, dann ass jo egal ob et esou ass, e geet dann trotzdem esou. Dem Tim säin éischt Element, dat ass säi Biischteroboter an deen erkennt der vläicht, well hien huet deen an enger Studio-Episod gebaut. Dat ass de Rocky, dat ass mäin neit Hausdéier. Dat ass eng Biischt an do ass dann e Motor drun an dee fiert da lass an dann ass iergendwann e Lach do, do kickt en eng Quiitschentchen, déi mat Sand gefëllt ass, erof an déi dréckt dann de Buzzer an ab do leeft d'Zäit an dann fiert e weider. Bis en un de Rand kënnt an do steet dann e Kanzert, deen ech an der Schoul gebaut hunn. Dee gëtt da rëm rofgekickt vum Biischteroboter a fält da rof an zitt dann e Pin raus. Un deem Pin war eng Lut befestegt an déi fänkt dann u mat schwéngen. Den Tim ass ee Beweis dofir, datt een ni soll opginn. Ech hat mech och scho fir déi éischt Staffel vun Take Off ugemellt, do sinn ech awer leider beim Pre-Casting scho rausgeflunn. Mee dat huet mech net demotivéiert an ech hu mech dann och am Theater ugemellt an der Schoul fir do bëssen ze léieren wéi een virum Public ebe schwätzt. Keng Angscht, ech heizen Äech lo mol an. Den Tim huet eis mam Panzertape gesaved. De 16 Joer jonke Scout hat sengem Kolleeg Amin, Kandidat aus der éischter Saison, versprach, dës Saison och fir hien ze gewannen. An all ze wäit ewech dovun ass e jo net méi. Mat Leif a Séil ass hien dës Saison dobäi an huet sech seng Plaz an der Finall erkämpft a wäert och alles ginn, fir dëse leschten Duell fir sech ze entscheeden. Wann de Ventilator ugeet, dréit sech d'Wandrad a wéckelt de roude Fuedem hei op. A wann e ganz opgewéckelt ass, gëtt hei dat plastiks Stéck erausgezunn an da gëtt en elektresche Kontakt gemaach fir bei dat nächst Element. Bei dat heiten ass eng Antenn eigentlech. Wat si elo mécht, dat ass eigentlech just dréinen an si sent e Morse-Signal aus. An e Morse-Code, dat ass déi Sprooch, déi benotzt ginn ass fréier, wou et just Telegraphe gouf, wou en just sou Téin iwwer eng Leitung sende konnt. An dat heescht, en huet ee kuerz a laang Téin. An den Tim, dee sent hei Take Off mat Morse-Code. Dat ass e Scoutsfoulard, deen ass vu mär. Ech sinn nämlech an de Scouten, am Scoutsgrupp Bieles-Zolwer. An ech hunn u sech dat Element wierklech passend fonnt fir d'Scouten, well et do och heiansdo dorëms geet, Sproochen ze erfannen. An do benotze mer och, do hu mer och heiansdo Morse-Code benotzt an och geléiert. Hei hu mer ee virprogramméierte Roboter, deen huet zwee Sensoren, zwee Color-Sensoren. Dat heescht, hei detektéiert en gring, dann huet en den Uerder fir roueg ze bleiwen. Wann dat déi gréng hei ewech gezu gëtt, dann fänkt en u mat fueren an e fiert hei der schwaarzer Linn no, bis dass e mat deem heite Sensor déi rout Faarf detektéiert. Da kritt en den Uerder stoen ze bleiwen. Ee Roboter anzebauen ass eng gutt Idee, well dee kann ee jo virprogramméieren, sou wéi ee wëll. D'Vitess kann ee gutt ajustéieren zum Beispill an ee Roboter ass och verlässlech. Dat heescht, wann een e gutt agestallt huet, dann leeft e verlässlech. Mee bah, eng Reegel ass, dass een net méi wéi 3 Roboter soll abauen, well mir hätten och gär, dass d'Maschinn mechanesch ofleeft an net nëmmen automatesch. A mar se grouss genuch, nämmlecht grouss, fir dass mer kucken, well d'Déckt hänkt fort vun of. Ech hu Loft fir Joerhonnerten a menge Longen. Gutt, dass de net joerhonnerteal Loft an denge Longe hues. 3, 2, 1, lass! Direkt! Ok, giel direkt. Mir hunn e Laser wou Ballon platzt an d'Schnellegkeet vum Platzen hänkt ëmmer dovun of wat fir eng Faarf d'Laser huet a wat fir eng Faarf d'Ballonen hunn. Dowéinst kucken ech elo wat fir eng vun deene Ballonen méi laang brauche fir ze platzen a wat fir enge vun deene méi schnell platzen an dann kënne mir dann domadder d'Zäit ajustéiere vun eiser vun eisem Lasermodul. Laser ass un! Ah! An direkt. Den huet hei e ganz staarke bloe Laser, voilà, an deen ass een Watt staark an dee kann och sou Ballonen zerschéissen, virausgesat se sinn net blo. De bloe Ballon dee reflektéiert nämlech dat blot Liicht, also och de bloe Laser, an da kann en net waarm ginn. Mee alleguer déi aner Faarwen déi absorbéieren d'Laserenergie an déi ginn dann duerchstach, dat heescht dee Moment platzen se. Sou, wann ee mat esou engem staarke Laser schafft, muss ee sech onbedéngt protegéieren, well d'Laserliicht dat reflektéiert an all Richtungen an dat kann eis Aen beschiedegen. Also en ass natierlech net nëmme geféierlech, e kann och richteg eppes. En ass bal ze staark a platzt Ballonë wierklech immens schnell. An fir e bëssen Zäit ze gewannen, musse mer dann wierklech immens vill Ballonen dohi kréien. Laser ass un, uiuiui, deen och. Déi Ballonen mat Jicke platzen dann an d'Jicke falen hei an der Bunn erof, weider, weider bis hei an deem Dëppen. Wann deen Dëppe méi schwéier gëtt, zitt dat den heite Rideau. An do sinn sou Fotoe vum Joseph am Lucie. Dat ass sou wéi wann dat sou eng Mini-Episod wier. An zwar ass dat ee Roboter, deen aktivéiert gëtt an dee klëmmt dann un engem Seel erop. Mir hunn net genuch Plaz. Mir ware scho vill ze vill driwwer leschte Kéier beim Tim an der Schoul. Den Tim huet déi zwee Méint Preparatiounsphas voll ausgenotzt. An der Schoul hat en d'Méiglechkeet senge Proffen seng Maschinn ze pitchen an sech och e puer Tipps ze huelen. An en hat d'Chance an engem TP-Sall scho Saache kënnen opzeriichten, zesummenzebauen an ze testen. An deenen zwee Méint wou mer gebaut hunn, waren natierlech extrem spéit Nueten dobäi wou mer gebaut hunn an do iergendwann, wann een do midd gëtt, mécht ee just nach Blödsinn. Et goufen ëmmer Deeg wou et ëmmer bësse stresseg war, wann eppes net direkt funktionéiert huet, mee wann et da funktionéiert huet, da war ee rëm frou. Ech fanne schonn, dass ech mech relativ gutt virbereet hunn, mee et sinn natierlech erëm aner Konditioune wéi wou ech doheem gebaut hunn, mee ech mengen dat kréie mer alles geléist, wann et Problemer sollte ginn. Mee dat heiten ass definitiv 7, dat an dat don ass definitiv 8, dat heescht. Well dat do ass méi kleng wéi dat do. Fir meng Elementer hunn ech ugefaangen ze iwwerleeën, wat passt zu mir, wat kann ech abauen, dass dass d'Elementer eppes mat mir ze dinn hunn. Direkt hunn ech un eng Schreifmaschinn geduecht, well ech an der Schülerzeitung hëllefen. Dofir hunn ech dann ee Moteur gebaut, deen d'Schreifmaschinn tippt an dann herno nach eng Bitzmaschinn, well ech ganz vill doheem bitzen, déi duerch en Domino dann ugedréckt gëtt. Also meng Teamkameroden hu lauter Ideeën fir d'Saachen ze verbesseren, dofir u sech brauchen se mech guer net. Wann de Stoff duerchgezu gëtt, gëtt den Trigger vum Auto gedréckt an dann fiert den Auto erop d'Ramp erop a stéisst den heite Schachtuerm ëm. Dat hei ass een Element, dat huet den Tim aus sengem Physiks-TP. Dat ass ee Katapult, do kënnt eng Bull rausgeflunn an dat ass u sech immens safe, well s de kanns genau d'Gradzuel hei astellen. A wann s de et richteg agestallt hues, da flitt déi Bull wierklech ëmmer d'selwecht. Bal ëmmer, well d'Temperatur spillt hei och eng Roll. Wann et nämlech méi kal oder méi waarm ass, dann verhält sech déi Fieder bannendran anescht. Dat heescht, si sollten am beschte Fall just iert se d'Maschinn lancéieren eng Kéier testen a richteg astellen. Ma deen éischte Problem war, dass mer eben déi Mauer do hate wou op zwee Meter Héicht herno eng Popp vum Maxim erofgefall kënnt an d'Distanz zwëschent wou de Ball duerchleeft an wou den d'Popp lassgelooss gëtt war méi wéi ee Meter. An eng elektresch Distanz däerf net méi wéi e Meter hu laut de Reegelen. Heescht, dat dote muss dann och erëm héich. Heescht, mer mussen dat heiten alles ee Meter héich. Dat dote muss elo mega héich schéissen, dat geet da erëm net. Da musse mer dat erëm héich maachen, da musse mer dat erëm héich maachen, da geet alles net. E war scho rosen, mee awer net komplett lo esou komplett duerchgedréint, mee e war schonn, e war ugereizt. Geet mer elo scho rem alles op de Sak. War scho grenzwäerteg rosen. Also ech mengen d'Finall ass éischtens mol einfach en extrem wichtegt Duell, mee de Stress ass net wéi bei normalen Dueller wou en einfach fir 20 Minutten ass an dann hues de entweder bass de weider oder du bass net weider. Et misst awer goen, oder net? Na, et misst ok sinn. Kuck, a lo kënne mer hei Saachen nach drop pëschen. Tiptop! Ech mengen d'Finall gefällt mer awer am beschte well een do wierklech Zäit huet eppes Guddes ze bauen wat och fonktionnéiert, wat en och de Leit herno ka weisen. Well mer jo hu missten eist ganz Element ee Meter eropbauen, hu mer och missen d'Stäerkt vun der Kanoun upassen. Dat heescht, de Ball kënnt mat méi enger héijer Vitess erëm erof an da spréngt en natierlech och erëm aus dem Triichter. Boah, 5 Auer, ech wäert bis 10, 11 schaffen. Ech wëll dat haut nach alles fäerdeg kréien. Am Fong ass et sou eng kleng Luuchtbox, déi dann e Laser duerchschéisst. A wann eppes duerchgeet an de Laser gebrach gëtt, dann uewe gëtt e Magnéit lassgelooss an da fält de Maxim op dee klenge Switch. Ok, elo kënne mer testen. Jo. Dat war elo perfekt an d'Lach gaang. Elo maache mer 7 mol. Mir gesinn, datt den Tim dat Element wierklech 100 Mol hannerenee getest huet. Hie wollt nämlech gäre sécher goen, datt et all Kéiers funktionéiert. Et mengt ee jo, wann en Element 90 Prozent vun der Zäit funktionéiert, datt dat vill ass. Da seet een, ah, dat ass e séchert Element. Mee dat ass awer net esou, well si hunn nämlech 15 Elementer hannerteneen. A wann déi 15 Elementer alleguer mat 90 Prozent funktionéieren, dann hu mer eng ganz kleng Wahrscheinlechkeet, datt déi ganz Maschinn funktionéiert. An dat, dat kann een elo esou rechnen, 90 Prozent, dat ass u sech 0,9, dat ass 90 gedeelt duerch 100. Voilà, wann een elo all Element matenee multiplizéiert, dat heescht 90 Prozent 0,9 mol 0,9 an dat 15 mol, da kënnt een op 0,2 ongeféier. Voilà, an dat ass u sech D'Warscheinlechkeet, fir datt déi ganz Maschinn duerchleeft. Dat heescht, obwuel all Element eenzel 90 Prozent huet, ass déi ganz Maschinn just mat enger 20 prozenteger Sécherheet, datt se funktionéiert dann. Mäi Modul fänkt mam Roboter un, dee eropklëmmt, an dee Roboter stéisst dann e Plush Teddy erof. Ass et op déi gutt Héicht? Perfekt, wow, op den Zentimeter. Ech hunn lauter musseg Saache gären. Ech weess net, ob een dat villäicht mierkt, sou. Ech hunn ëmmer musseg ugedoen. Dat zweet Element, wat vu mir och nach ass, ass sou fléien. Well säit ech kleng sinn, wollt ech schonn ëmmer fléien. Awer net mat engem Fliger oder mat aner Saachen, mee sou selwer fléien, sou eng super Kraaft ze hunn ze fléien an deem Sënn. Dowéinst déi eroffalen an dass den, dass eisen Teddy dann sou e bësse flitt am Fong. Ech mengen mir maan eppes falsch Ref. Ok, test. Ah, dréin et vläicht ëm, vläicht ass dat et. Maxime, dréin et ëm, dohannen ass. Ah jo, oh ok. Den Teddy dréint sech dann an stouss, stéisst dann en Hummer un an deen Hummer mécht ee Schalter un. Bon, de Schalter aktivéiert eng Waasserpomp, déi dann d'Waasser an an engem Thermometer eropdréckt an dann d'Waasser leeft dann esou eng Ramp rof an esou een Behälter. Wéinst dem Gewiicht vum Waasser fält dann eng Wipp ëm an dann dat start eis schnell Schildkröt, déi an de Wasser knallt. Jo, also de leschte Module elo mat der Schildkröt, perfekt, dat mam Waasser och. Mir mussen nach ee klengen Eemer plazéieren, fir dass elo net déi ganz Déngens plätschnaass gëtt. Also d'G-Boom kënnt vu mir, déi Idee. Et war eng vu menge villen ambitionéisen Ideeën, mee et war déi, déi elo am einfachsten ëmzesetze war. Dat heescht, esou gesinn hat ech de System vun dem Skilift séier fäerdeg an d'Bunn hu mer och geschnidden. Elo ass just de Problem, wann een de Skilift umécht, wackelt dat Ganzt. Dowéinst sinn ech elo grad um Gaang fir stabil ze bauen. Fält duerch d'Fläsch an dréckt dann hei op d'Stéck Holz, wat dann den Zuch umécht, an dee fiert dann hei der Schinn no bis op de Switch vun der Flex, deen hei drun ass, a wann dee gedréckt gouf, schneit d'Flex de Fuedem duerch a léisst d'Lut falen. Wat dëst Joer sécher anescht ass, ass datt déi zwou Maschinne scho quasi gelaf sinn, ier se heihinner komm sinn. Elo kommen d'Feinheeten, dat heescht, si musse elo kucken, funktionéiere meng Iwwergäng. Do kommen nach munch Iwwerraschungen op se duer an dofir brauche se och elo nach e bëssen Zäit, fir dat ze ajustéieren. Ech kann elo guer net soen, wee méi Chancen huet ze gewannen. Team Maxim, si hunn um Blat Papeier eng immens kreativ Maschinn mat mega flotten Iddien, immens Dynamiken. Par konter dem Tim seng Maschinn ass bësse méi, jo, dat wat ee sech sou erwaart a wat ee kennt. Awer ech mengen den Tim, deen ass vläit méi safe a kënnt vläicht méi sécher un déi 100 Sekonnen drun. Ech mengen et geet op Sekonnen, kënnt dat un herno. Bis elo alles mega, ass bësse kal, mee mir ginn eist Bescht an mir hu schonn, ech géif soen, eng 7 Module getestet, schonn am éischten Dag, richteg super. Also ech kann net wierklech aschätzen, si hunn natierlech schonn alles opgebaut, mee hir Connectiounen zwëschent den Elementer fonctionnéieren scheinbar nach net. Mee bei eis fonctionnéieren d'Connectiounen all, mee mir hunn nach net alles opgebaut. No stonnelaanger Aarbecht kënnt dës éischt Bauphas op en Enn, ma op béide Säite bleift nach vill ze maachen. De VEWA hei zu Diddeleng, dat war fréier eng grouss Hal, wou Maintenance gemaach gouf vu Maschinne vu Waggonen an der Stolindustrie. An d'Aarbechter, déi konnten sech hei anescht undoen. Dofir och den Numm VEWA, Vestiaire Wagon. Haut ass et en Espace de création an dofir passen dem Tim a Maxime hir Maschinne och perfekt an dëse Raum hei. Den Thomas Steinmann huet dëse Raum vun Ufank un mat opgebaut. Villmools Merci, dass mer kënnen hei sinn. Gär geschitt. Thomas, wéi ass de VEWA entstanen? Ma de VEWA ass 2020 entstan, wärend Esch 22, an 't ass initiéiert gi vun d'asbl D-Kollektiv, wat schonn säit 2016 hei um Site war. An d'Idee war en Lieu ze hunn, deen ëmmer disponibel ass, wou d'Leit kënne kommen. An dann hu se e Projet erageschéckt, fir de VEWA u sech partizipativ ze renovéieren mat Bierger a Biergerinnen. Dëst ass wärend 3 Joer geschitt. An no deenen 3 Joer ass de VEWA dann offizialiséiert ginn an dat ass elo e Gebai, wou 11 Associatiounen heibanne wierken. Déi zwou Ekippe sinn einfach genial, hu sech lauter Saachen ausdenke gelooss. Dat mat de Geschichten, dee Facteur fannen ech immens interessant, well ech kennen d'Kandidaten net esou wéi ganz d'Ekipp an dat gëtt awer en Abléck an deene Jugendlecher, déi awer, jo, mega vill geschafft huet, hunn. Haut ass de leschten Dag, wou se kënnen hir Maschinnen opbauen an den éischten, wou se hir Entwërf testen. Ech starten da lo, waart, ech kucken d'Zäit. Fuck! Waart, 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 looss se rullen! Nee! Ech sot et jo. Jo, also den Tim dee stresst grad e bësse well säin éischt Element, wat en plus elo keen ganzt extrat Element ass, well dat grad net funktionéiert wéi e wëll. An hien huet stonnelaang elo dorunner geschafft. Also ech mengen seng ganz Zäit ass fir dat Element drop gaangen, einfach just fir eng Lut falen ze loossen, e Pendel. Mir kréien dat doten elo nach un d'Goen. Den Tim ass e bëssen, dee léisst sech ze vill demoraliséiere vun enger Saach. Ech mengen, et ass ville Leit einfach och net bewosst, wéi vill datt si sech elo hei engagéieren an wéi vill datt mer hei vun hinne verlaangen an wéi vill si och leeschten. Do ass alles schaarf. Den Olivier gesäit hongreg aus. Ballone si gutt. Kann ech sécher. Team Maxime ass prett fir en éischte groussen Test. 3, 2, 1. Take off! Du hues ze fest gepëscht, Lenny. Lo séier se manuell. Allez. Nee, nee, ma. Nach eng Kéier. Maach e bësse méi labber. De Scotch vun der Rakéit um Ventilator, deen däerf net ze fest dru sinn, well soss blockéiert de Ventilator. Ass jidderee prett? Geet lass, blo Ekipp. 1. Yes! Oi, oi, oi. Nee. Max ist do. Ass d'Schossel riicht gedréit? Nee, nee, dat well se knuppt sou staark an, de Ball geet no riets. Soubal ech d'Reegelen héieren hunn iwwer d'Finall, wor et mer ganz kloer, ok, ech wëll elo net eppes Einfaches man, wat einfach nëmme gewanne soll. Déi 100 Sekonnen Deadline hunn ech am Ufank am Fong bal ignoréiert an mäin Objektiv wor wierklech ze beweisen, dass ech cool Module ka bauen, eng gutt Geschicht erziele kann an fir all Element wollt ech wierklech eppes bëssen Innovatives derbäi maachen, wat een normalerweis um Internet net gesinn huet. Schonn am Pre-Casting huet de Maxime bewisen, dass hien net aus der Rou ze bréngen ass. Selbstsécher schonn zu Veianen, verléisst hien sech op seng Fäegkeeten als Eenzelgänger wéi och als Teamplayer. Firwat ass dat falsch? Eng eenzeg Kéier koum en an den Duell an huet do géint ee vun de stäerkste Kandidaten, de Maurice, gewonnen. Duell mam Maurice, a lo ass en trotzdem a mengem Team. Ech mengen, een Duell mécht am Fong guer näischt aus, well mir woren zwou Woche laang an der nämmlecht, am nämmlechten Zëmmer, an der nämmlechter Jugendherberg. Dann, dat sinn einfach Frëndschaften, déi aus der Show erauswuessen a guer näischt méi domadder ze dinn hunn. Ab deem Moment huet hien ee Sans faute higeluecht, keng Challenge huet e méi verluer an domat steet en elo an der Finall vun der zweeter Saison vun Take Off. Jo ok, et ännert näischt, mee bëssen Onkel ass wichteg. Nice, et geet näischt. Ah, et ass ze wäit dran. Bicher erëm op Markéierung setzen, jo. Kucken, dass d'Pedall nach op der richter Plaz ass, jo. Ech sinn impressionéiert wéi den Tim säin Team managt an gutt organiséiert ass. Si hunn hei alles op d'Tafel geschriwwen. Bon, ech hoffe seng Coéquipiere kréie seng Schrëft gelies. Op jidde Fall hu se d'Elementer hei all opgeschriwwen an si maache wierklech eng Checklëscht. Déi hu se och hei. Dat heescht, iert se hir Maschinn starte ginn se eng Kéier duerch déi ganz Checklëscht a kucken, ass wierklech alles richteg positionéiert, ass alles op der richteger Plaz, fir dass och näischt ka schif goen. Vu mir si komm dat Element mat dem Hummer wou den Auto undréckt an dann de Rubik's Cube deen op e Schalter dréckt deen d'Thermitreaktioun umécht. Ok, ass net ugaang. Zündschnur ass net ugaang. Ass jo net méiglech. Wou ech dat eng Kéier getest hunn, ob et iwwerhaapt geet, war et e puer Mol virkomm. Beim Maxime war et virdrun ni virkomm an en huet gemengt, dat geet sécher. Meng Liblingsreaktioun vum Maxime ass natierlech eng chemesch Reaktioun. Hei ass et eng Thermitreaktioun. Do sinn zwou Saachen an dëser Mëschung dran. Dat eent, dat ass Aluminium, sou wéi mer e kennen vum Aluminiumpabeier. An dat anert, dat ass Eisenoxid, dat ass de roude Steen, deen een och kennt aus dem Minett. Voilà, a wann déi zwee matenee gezünt ginn, dann entsteet eng Reaktioun, wou flëssegt Eisen entsteet, an dat flëssegt Eisen, dat drëpst ënnen eraus. Jo, also den Thermit, dee kann net ze oft getest ginn, well do si mer limitéiert mat de Ressourcen. Dat heescht, do hu mer maximum vläicht 10 Versich. D'Thermitreaktioun, dat ass wierklech eng geféierlech Reaktioun. Do kommen héich Temperaturen an et muss ee sech virstellen, wann do 2.500 Grad waarmt Eisen erausleeft, wann dat iergendwou drop leeft, dat schmëlzt alles ewech. Dat heescht, do encadréiere mir si, datt dat do ze safe ofleeft. Mir hunn och nach extra Leit hei um Set, déi op d'Sécherheet oppassen. Dat heescht, mir loossen se elo net einfach esou spillen mat allem, wat et gëtt. Ech maan e Selfie vu mer selwer hei mat mir, da posten ech dat spéider. Ok. Hei hat de Maxime eng mega kreativ Idee. Dat heiten ass, ech weess et gesäit net esou aus, mee et ass eng Popcornmaschinn. A wéi funktionéiert déi? Majo, hei sinn d'Kären dran an déi ginn erhëtzt. An normalerweis, wann ee se erhëtzt, da ploppen déi jo schonn. Mee well hei awer esou vill Drock dran ass, bleiwen déi nach zesummen. An dann, wann een hei den Hiewel opmécht, dann geet schlagaarteg den Drock erof an da kënne se poppen an da kommen déi rausgeschoss hei an an dem Olivier säi Mond. Wann se net testen, da muss d'Zill um Grill befestegt sinn, sou datt dat Popcorn-Element net einfach duerch Zoufall ka lass goen, wann iergendeen virdrun laangscht geet, deen net oppasst. Also mir hu souguer eng Checklist gemaach vun deene wierklech ganz wichtege Saachen, wou mer gesot krute vun der Produktioun, ok, déi musst der nëmmen zum Schluss maachen, well déi kënne geféierlech sinn. Nodeems beim Maxime jo nach vill Problemer opgetaucht sinn, ass den Tim och lo prett fir en éischten Test. Klappt et bei him besser? 3, 2, 1, go! Oh, hä? Dass laang, dass, ok, dass. Dir sot jo dat spréngt. Um Ufank huet dat heiten net funktionéiert, dass wann déi Lut hei an d'Béchs rennt, dass se knapp uewen driwwer geet, awer wann se da rëm zréck kënnt, ass se op der richteger Héicht a kickt d'Béchs vun der vum Dësch hei erof. Ech hunn dat elo geléist an d'Luna huet hei e Karton schréck drop gepecht, wou d'Lut dann arennt an dat dréckt dann erof an d'Béchs erof. Ech hunn elo grad nach mam Luna geschwat. Ech si begeeschtert vun hinnen. Si hunn sech esou investéiert an et mierkt een, datt se esou richteg Spaass hunn, fir déi Maschinnen ze bauen. An jo, ech wier och esou gären un hirer Plaz, mengen ech. Ech weess net, ob ech iergendweng a mengem Liewen nach eng Kéier esou eng Opportunitéit hu sou eppes ze bauen an och mat mat deenen 3 Leit a menger Ekipp ze schaffen, dat war wierklech immens. Mir hu wierklech, wierklech gutt geschafft. D'Luna hat d'Idee fir d'Ramp, déi nom éischten Element kënnt, wou d'Lut dann an eng Hondsbéchs arennt, déi rullt da rof an dir kickt dann eng Kazebéchs vun dem Emma senge Kazen un, déi rullt da weider rof an déi kickt dann den Hummer ëm, deen op den Schalter vum Ventilator schléit. Ok, 3, 2, 1. Perfekt! 10 mol lo nach. Boah, ass dat hell. Wow! Ok. Oh, freck. Ok. Ass de Laser un? Laser ass net ugaang. Ok, ech drécken de Laser un. Ah, déi Rumm. Yes! Nee, en ass net um Rouden. Alles ass schif gaang, mee et ass perfekt, well elo wësse mer alles wat schif ka goen, hoffentlech. An déi riskant Elementer, déi hu funktionéiert. Si sinn nach laang net fäerdeg. Ech mengen si hu geduecht si wär elo fäerdeg, mee elo geet déi richteg Aarbecht eigentlech réischt un. All drëtt Element fonctionnéiert d'Connectioun net richteg. Dat heescht, dat motivéiert eis grad e bëssen, well mer wëssen, si hunn zwar elo alles opgeriicht, mee et fonctionnéiert nach net. Mee bei eis si mer sécher, dass et wäert fonctionnéieren. Wat mer haut vill gemaach hunn, ass duerch d'Maschinne gaang an d'Tester gekuckt a gekuckt, halen se wierklech all d'Reegelen an. A wat ganz oft virkomm ass, ass, dass Elementer ze laang waren, well et gëtt eng Reegel, dass een Element maximal just 15 Sekonnen dierf daueren. An dat ass alles dat, wat. Jo, eréischt gekuckt huet, wann d'Maschinn steet, wann d'Tester gemaach ginn. An dann, jo, kann et sinn, dass do nach vill Aarbecht derbäi kënnt. Mir hu lauter Elementer, déi ee wierklech op d'Sekonn genau kann timen. Dofir wäert dat kee Problem sinn. Dat mat der Luucht geet elo ëmmer. Also dat hu mer elo wéi oft? Si hunn dat lo e puermol getest an ass ëmmer gaangen. Dat heescht all Elementer bis d'Bitzmaschinn, dat geet. Ech hunn dech probéiert siegerméisseg ze maachen, mee Dat ass anscheinend. ganz léif vun där, merci. Ja. Solle mer direkt all in goen? Festneschaf Nummer 1, Timothy ass umgaangen. En ass un. Ass gedreckt. Alright, Zäit leeft. Allez Rocky! Bei 9 fällt de Pendel. Géi, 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 géi! Ja! Satellit op. Oh nee. Zéi, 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 zéi. Zéi, zéi, zéi. Komm! Ja! Dat ass vill ze laang. Dat ass vill ze laang, mee dat ass ok, dat ass ok. Mir kënnen dat nach änneren. Soulaang alles herno nach, also et geet. Ja, Domino bei 66. Komm, komm, komm. 70, Zéi, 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 zéi. Am Aarsch. Zéi, zéi, zéi. Firwat zitt deen net? Firwat zitt deen net? Geet net. Dat ass dat, wat ech gesot. Mir mussen dat, hätte mer sollen éischter testen. Ok, den Upsi ass beim Auto. Ja, ech drécke lo, mee. Ja, mee da kucke mer, ob de Rescht geet. Well dat Stéck Holz esou opgehuewe gouf, kann dann eng Bull rullen, déi do lung, a ganz um Schluss fält se an en Eemer, an deen Eemer ass duerch eng Pulli mam Hiewel vun enger Kanoun befestegt. Nee, dat ass keng Voodoo-Popp. Mir hunn dat am Fong, mir haten am Fong den Tim am Ufank dohinner gemaach, mee dann hu mer am Fong witzeg fonnt, dass de Maxime dat géif sinn. E kritt dann nach e schéine Pullover, wou esou en M drop ass fir de Maxi. Dat heescht, dat ass guer net béis gemengt, mir fannen dat am Fong hien, mir hunn en och gefrot. Ah, test der elo, Maurice. Wéi? Test der elo. Ech botzen hei, ech hu frot de Chef. Du bass gutt, du bass gutt, jo. Ech sinn de Botzkommando vun eiser Ekipp, hahaha. De Maxime, sou wéi mer e kennen, ass hee ganz poséiert a relax. Sou gëtt en sech no baussen. Ech weess net, wéi et an him bannendran ausgesäit, well seng Maschinn huet lo wierklech net oft funktionéiert. Se hunn se ganz oft missen ustoussen ënnerwee. An dem, hien huet jo och natierlech gesinn, wéi dem Tim seng gelaf ass. Déi ass vill besser gelaf. Nanni! Ech sinn am gaangen déi Schäiss Do ass Popcorn! Jo, an du sos ech soll propper maan. Nee, hunn ech net. Ech hu gesot ech maache propper hei. Ech maan de Buedem propper, well du méchs de Popcorn futti an du stëbs. Da léisst sech dann och näischt soen. An wann een him dann eppes seet, da rappt en engem awer direkt eppes aus der Hand. Oh du sture Bock do. Oh, dat seet grad dee Richtegen. Lenny, du mëss méi Dreck grad, well s du do stees. Dat ass mer schäisegal, gell. Da ma, da mëss du alles fort. Ja, ech maan propper, ech maan och ganz anstänneg. An och de Foussbuedem. Ja. Dat ass genau dat, wat mer wollten. Mir wollten all eis Schwaachstelle fannen, fir déi dann ze reparéieren. An et huet och funktionéiert. Beim zweeten Duerchgang hate mer net méi déi nämmlecht Schwaachstellen. 3, 2, 1, lass! Wéi! Ça fonctionne? Yes! Endlech! Ui! Ja! D'Zündschnouer ass un! Oh, ass dat hell! Ja! Nee. Mir waarden dat aflof. Yes! Da komm se! Komm hin! Et wor net genuch Jicken do. Na, der Gear Ratio. Ech sot der, war dir net ze fest dranner. Egal. Wann et lo fäerdeg geet, kënne mer awer soen, dass net méi vill Problemer sinn. Waasser ass un. Waasser leeft, Waasser leeft. Oh, driwwer. Well dat vill ze schnell. Dat hei ass dem Maxime seng Organisatioun. Hei gesi mer all seng Elementer, wéi se do reine kommen, richteg numerotéiert. An da gesäit een och, ob se opgebaut sinn, getest sinn an esou virun an och wéi vill Sekonnen datt se daueren. An hei gesäit dat esou aus, wéi wa schonn alles géif funktionéieren. Mee bon, an den Tester, do hu mer awer scho gesinn, datt dat net esou de Fall ass. Yes. Gitt do fort, gitt do fort. Ja, en ass e bësse méi schnell wéi soss. 8 Sekonnen. Jo, ass en. En ass e bësse vill méi séier. Pas mal. Also ech mengen eis Chancen sti vill besser wéi bei der anerer Ekipp fir dass mer an deenen 3 Versich eemol en Duerchlaf kréien, well bei eis ass u sech dat eenzegt onséchert Element den Triichter an de Rescht fonctionnéiert zu 100 Prozent, do ass nach ni eppes schif gaang. Ech mengen et gëtt eng ganz enk Course. Ech mengen eis zwou Maschinne wäerten op d'mannst eng Kéier funktionéieren an et wäert eng Saach vun Zäit sinn. Nodeems d'Kandidaten 2 Deeg un hire Maschinne gebaut a getest hunn, preparéieren si se elo fir d'Kompetitioun. Oh, ech kann et net gleewen, dass haut schonn dee leschten Dag ass vun der zweeter Saison. Et ass awer erëm esou séier ëmgaang. Wann ee Spaass huet, geet et einfach séier. An jo, ech mengen, egal wéi et ausgeet, mir wäerten den Owend all zesumme feieren an all zesummen hei ee Momentche sinn. Fir dës ganz speziell Episod hunn eis d'Andrea Monar vum Luxembourg National Research Fund an d'Léa Merino vun der André Losch Fondatioun besicht. Et ass duerch hir Ënnerstëtzung, datt Take Off zu deem konnt ginn, wat et haut ass, an si schéngen duerchaus begeeschtert vun eise Kandidaten. Je suis impressionnée et je trouve que c'est super esthétique, qu'ils ont fait des efforts sur au-delà de la machine et de son fonctionnement technique, il y a des gros efforts sur l'esthétique et je trouve ça vraiment chouette. La petite télécabine, les personnages qui se repré c'est même, il y a même de l'humour. Ich denke immer so, die, die Gesellschaft heute ist immer sehr konsumorientiert, ne? Nicht nur materiell, aber auch visuell und auditiv. Und hier sieht man, okay, man impliziert sich selbst, anstatt nur zu konsumieren, ich erzeuge was, ich produziere was. Was, was es sehr spannend ist und das ist so ein bisschen äh, auch unsere Hoffnung, dass, äh, dass die Jugendlichen, die dann mehr in die, in die Richtung Produktion und sich dann einsetzen, äh, begeben, anstatt nur konsumieren. An elo ass en endlech do, de Moment op deen d'Finalisten an hir Teamkolleegen higeschafft hunn, de finalen Duell. Ech hunn net grad esou gutt geschlof wéi gëschter, well ech awer e bëssen nervös war. Mee ech mengen, mär hunn u sech all d'Problemer elo geléist krut, ausser dat, wat mer einfach net kënne léisen, dat ass den Triichter. Do musse mer dann halt einfach hoffen. Et ass schonn ee Miracle, wann dat elo fonctionnéiert mat eise super riskanten Elementer. An dat ass wierklech d'Zil vun haut, dass et op d'mannst eng Kéier fonctionnéiert. D'Zäit ass dann egal. Ech maache keng Prognosticke méi bei Take Off. Nee, ech och net. Zwee Deeg laang hunn de Maxime an den Tim mat hire Coéquipieren an dëser Hal hei haart un hire Maschinne geschafft. Elo gläich wësse mer, wie vun hinnen zwee als grousse Gewënner heem geet. Mir hu geloust, wien ufänkt. Maxime, dat bass du. Wéi fills de dech? Dat misst goen. Guer keen Doute? Dach, ganz vill Doute, mee mir gleewen drun. Okay. Zwee aus Team Giel, dat heescht et wäert egal wéi um Enn ee vun der Ekipp Giel sinn, déi wäert hei gewannen. Vill Gléck. Vill Gléck, Team Giel gewënnt dat. Maache mer. Dann e leschten. 3, 2, 1, Take Off! Den Ape geet erof. Nee, en ass net ugaang. Hä? Oh, dass den Thermite net funktionéiert, en huet net gezünt. Jo, mir waren eis all bewosst, dass dat ee riskéiert Element ass. De Maxime wollt et hunn, well et einfach mega gutt heihinner passt, mee et ass riskéiert an jo, dann ass een Test fort doduerch. Also dat ass wierklech ee Faktor, do kënne mer guer näischt dofir. Et wor perfekt positionéiert, sou wéi an all den Teste virdrun, an et ass net ugaangen. Jo, wou no der éischter Kéier et net gaang ass, hunn ech mer u sech näischt dobäi geduet, well dat ka jo ëmmer geschéien an da geet eben déi nächst Kéier. Dem Maxime säin éischte Versuch ass gescheitert, mee nach wëll dat näischt heeschen, well d'Kandidaten hunn 3 Versich fir hir Maschinn eng Kéier un d'Duerchlafen ze kréien. Da kënnt et um Enn drop un, wien am noosten un déi 100 Sekonne kënnt. No dësem Schockmoment fir de Maxime beim éischte Versuch ass et elo dem Tim säin éischte Versuch. Do war ech relativ nervös natierlech, mee mär hunn oft genuch getest an ass och oft genuch gaang. Mäin eenzege Problem war u sech, dass mer dann eben net no genuch un déi 100 Sekonne géife kommen. Da geet et lass an 3, 2, 1, Take Off! Dem Tim seng Maschinn leeft a mir héieren et just. Mir héieren all déi Geräischer, ok, elo leeft de Roboter, ok, elo leeft d'Schreifmaschinn. Et huet kee sech gemuckst. Also déi Spannung ass bal net auszehalen. Den Tim huet krass virgeluecht. Éischte Versuch, 96 Sekonnen, wow, dovunner hätt mir net gedreemt, dass dat passéiert. An ech sinn awer elo gespaant, well dem Maxime, deem trauen ech och nach zou, dass seng Maschinn funktionéiert. Se huet zwar an den Tester net funktionéiert, mee awer ëmmer sou just net. An et ka sou sinn, dass hien Chance huet an se geet. An en Theorie huet hien 100 Sekonnen, dat heescht hie kann nach gewannen. 96 Sekonnen, dat ass scho richteg gutt. Alles tëschent 97 an 103 Sekonne wier besser. Dofir muss dem Maxime seng Maschinn lo awer mol duerchlafen. Dir sidd prett? 3, 2, 1, Take off! Hä? Jo, bei dem zweete Versuch wor et dee wierklech dommen éischte Module. Ech mengen, ech haassen déi elo, dee fette Ventilator do vum Maurice, deen, jo, et ass einfach ganz domm konzeptualiséiert, wéi mer dat maache wollten. An da wou et bei der zweeter Kéier awer net gaang ass, do ass mer scho e bësse mulmeg ginn. Vläit, wann et elo net klappt, dann hu mer gewonnen. Mee wann et klappt, wat ass, wa se besser si wéi mär? Et war sou wierklech eng Achterbahn vun Emotiounen. Firwat mécht en sou eppes? En huet sou iwwerluechten Transitioune gemat an dann mécht en hei den Ufank, also dat heescht do wou kann alles schif goen, also do wou et wierklech net soll schif goen am Ufank soen ech elo mol, mécht en do sou e Baascht deen e muss e bësse fixéieren, deen dee beim schif kucke scho lass geet. Ech sot dem Maxime, funktionéiert däin éischt Element, well et ass näischt méi blöd wann d'Maschinn scho beim éischten Element net funktionéiert a mer de Rescht guer net kënne gesinn. Hie sot, jo jo dat geet, wann ech et maan, dann funktionéiert dat. Vill méi spannend geet et net. Dem Maxime säin drëtten a leschte Versuch, dee muss elo klappen. Ass alles gutt? Ok. Jo, also ech ginn déi drëtt Kéier erof, alles funktionéiert wonnerbar, den Apel geet un, e kënnt erof, den Thermit geet souguer un. Ok, den Thermit ass amgaang. De Steen. Ass de Steen rof? Selbst kann der net geschéien. Nee, de Steen ass net rof. Dréck rof. Nee. Mir hunn also e Gewënner an dat ass den Tim! Dat ass wierklech 10 mol méi krass wéi an engem Duell, wann een do weider ass, well hei huet sech Méint laang drop higeschafft an ech mengen et war bis elo dee gréisste Stress deen ech jee misst materliewen. Team Giel huet gewonnt! Ech freeë mech fir den Tim. Meng Maschinn ass wierklech genau dat wat ech wollt. Ech hu wierklech mäi Bescht dru ginn fir déi Maschinn ze bauen an dofir regrettéieren ech och näischt. Ech muss soen, wat mech immens impressionéiert huet, ass, dass de Maxime esou ee gudde Verléierer ass. Ech mengen, en hat et genau esou verdingt wéi den Tim. En huet et dem Tim immens vergonnt, dat huet hie vun Ufank u gesot, him wier et egal. Ech fannen den Tim huet einfach verdéngt gewonnen an ass en super Gewënner vun Take Off. Ech gesinn awer eigentlech och de Maxime als zweete Gewënner. Dat heescht et ass eigentlech e Gewënnerteam wat mer dës Kéier hunn. Hien huet et vun den am Ufank 150 Kandidaten ënnert déi lescht zwee gepackt an dofir kann de Maxime ganz houfreg sinn op seng Leeschtung a gëtt och belount mat engem Geldpräis vu 5.000 Euro. Merci. Den Tim, hien huet d'Finall vun Take Off gewonnen, kritt domat dës Trophée an de Geldpräis vun 10.000 Euro! Ech mengen Take Off huet wierklech mäin Enthusiasmus fir d'Wëssenschaft nach méi gestäerkt an ech si wierklech elo nach méi motivéiert herno och do an deem Beräich weider ze man. Nee, mir hunn och definitiv dës Saison vill Saache geléiert, déi mer mat an déi nächst Saison huelen a mir kënnen eis ëmmer nach verbesseren a méi cool Challengen nach maachen. Take Off wor wierklech ee mega Moment a mengem Liewen. Ech mengen ech hu ganz vill geléiert, wierklech ënner Stressituatiounen nach ëmmer kloer ze denken. Mol kucken an ech hu ganz vill Iddien am Kapp wéi et nach ka weidergoen an ech si gespaant wat mer alles realiséiere kënnen. Amen. Waart, ech wäsche meng Zänn, waart. Da war, ja okay, ech ka waarden, da wäsch du deng Zänn. Wat lieft Déckel? Also Amen. Ech hu mäi Versprieche gehalen. Hal deng Maul, wierklech? Let's go! Ech hunn et gehalen. Ni dru gezweifelt, ha? An d'Fans kënnen sech freeën, Take Off geet weider! Alleguerten d'Informatiounen zu der drëtter Saison vun der Science Challenge Show op takeoffshow.lu. Also bis ganz geschwënn bei 3, 2, 1, Take Off! Oh my God, 21 Meter si vill ze kuerz. Geet mer elo scho rem alles op de Sak. Ech hu Loft fir Joerhonnerten a menge Longen. Net nëmme geféierlech. Mir kréien dat doten elo nach un d'Goen. Et sinn einfach Frëndschaften, déi aus der Show erauswuessen. 10 mol lo nach. Ech sinn impressionéiert. Hamal. Nee, de Steen ass net rof. Wat mécht en sou eppes? Mir hunn also e Gewënner an dat ass den Tim. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.